change. Let's make a change in Ka tautoko aki mātou, pau te kaha i te kaupapa o te ara oranga. Kia kaha tātou, kia manawanui tātou, whaia te ara ki te ora. Nō reira, haere whānau mai, haere hapu mai, haere mai me tau mana o au mātua tūpuna. Haere mai me tēnā tapu, me tēnā mana ki te marae o Pākanae. Haere mai ki te kāinga o Pākanae. Haere mai ki te wahapū o Te Hokianga-nui-a-Kupe. You can call the Alcohol Drug Helpline 0800 787 797 24 hours a day for free confidential information and support. Let's make a change in this world tonight. Let's make a change. Let's make a change in this world tonight. We stay true to this kaupapa, my whakapapa Māori tangata world. We riding all up in this waka, it's a good.